عمل خوض رجال فلاش مرحبا السيكتوريت الفضيل الكوميساريه كونفوكين كذا يطلع سروح دا السيا حكوا دا شو فاشو دا شو قلنا كيعني لما غاد تلاعين كل ساعات منهم هذا وين سواء كبري سواء زلاعين سواء دونك لي سيرفيس دو سيكوريتي يطلعون الوضع مزور راني دا الكوميساريه ils m'ont remis une convocation à Dakar à présenter dans la commissariat central de Kayes. Donc nous sommes des citoyens une citoyenneté pleine et entière. Nous voulons l'application de la loi. On a répondu. Donc on a le commissariat central. est convoqué. Donc c'est par rapport à la marche تنقارو توسني الجمعة أني إذا مسلايا جلسيت لا حقرة دونك رولوفين مرة ذا شو يدني لا فيديوني أسافوار تم مزورة أن راك تحرض في الغاشية يوكن وتبغطي نارا تايدي يوث. La deuxième des choses, c'est par rapport à les arrestations massives qui se sont opérées. Et la troisième des choses, c'est par rapport à البيان اللي وزارة الداخلية يدي قارنت إلى قطعهم التسريح يوكن تخدم مثيكلي. Donc j'ai répondu à toutes ces questions, à savoir que concernant le rejet des élections du 12-6, comme on a rejeté Sidaki Garden, ça fait partie de la liberté d'expression. Nous c'est-à-dire tu vas le garder, mais il a gardé. Donc je ne m'exprime pas. Alors que la liberté d'opinion, la liberté d'expression, c'est des droits consacrés dans la Constitution. Donc on a قارع ان قيم كان قلت لنا بلي كتكتبت الحاجه قال كاغوت تلا لابليكاسيون ولاش. دونك 2019 février 2019 à partir de Kharata اكزود الجزائريين يناد nous allons vers l'application, c'est-à-dire نروح نطبق اين قلنا القانون, à savoir la liberté d'opinion, la liberté d'expression sont des acquis. Et tous les citoyens ont le droit de s'exprimer par rapport à toutes les questions qui concernent la vie nationale. Les élections, donc j'ai le droit de dire elle le droit de dire et j'ai le droit de dire non. Et tout citoyen a le droit de s'exprimer. Donc nous allons continuer à nous exprimer comme on le fait à cet instant. 6 سنوات فيما يخص التسريح. إقرا كسكت علمت باللي كاين البيان اللي قارن يلزم التسريح. وي نزرات البيان تو الموند تو لي زالجيريان زران البيانين يديفان وزارة الداخلية. ولكن نناد الحراكي كراوين نغدي تفغن يدوك بريد ils se revendiquent التغيير, ils se revendiquent يوكل أتبدل التسويعات وفي الحالة والجزائري يوكل نذيرين آخر وكني قلان السنة غكني قلان يطلع أنسى الدوات سريح نكي نناد نغد نكيا تيتر بيرسونيل comme l'ont dit l'ensemble des citoyens يكتدون قبردان يديتسباغل. Nous ne sommes pas une organisation agréée, nous ne sommes pas un parti politique, nous ne sommes pas une association, nous ne sommes pas une organisation, nous sommes des citoyens. Donc il faudrait un dos. Un dos, ça va être mail-larger. Et le travail de la sécurité, en principe, il doit accompagner le citoyen. Donc, par rapport à ça, donc on a répondu au Mazel Ando par rapport aux détenus
Donc oui, j'ai revendiqué, ou mazal Saïda, libérer l'ensemble, tous les détenus, يسويهم arbitrairement. ماشي ما يفض يون هذه الدو أتسيد حبسط نغا السهوات الحبس هاد خلقات الخوف داير فيفري 2019 يرزان صورنين الخوف ماشي ما إلا ندونو قدرة نروح نسوير ألا ندونو قدرة يوكن أن ندو غرزت يوكن نقعد يوكن des lois qui permettent aux citoyens algériens d'être plus libres يوكن ادي بكتيكتينس وهذه هذه نادي شارك قلبني نسمور ثايا دونك هو شو انسرم الحكم واذا كي كنت في نص الحكم هذا ميزن باسكو قلاغ الحيتين سدو يا توت ان بوبل يدي قارن ماشي ذوي بريد ماشي تيفرانين إذ الحل لا ماجوريتي دي بارتي بوليتيك تنتقرن لي زيليكسيون هينيا اي لو بوبل دون سا لارج ماجوريتي يقر دارني ونصرو حرا فرانين هي دونك داش يقرغب وكزو داسا يقراك نروح بار اون بيريود دو ترانزيسيون مرحله انتقاليه الى لي ديسيدور لي تونون دو بوفوار ريال هذا حصول ود من الكوراج نصير الدينين نروح فير اون بيريود دو ترانزيسيون فتح حوار في هذه المرحله يوكن هاد نخدم نروح فير ان بروسيسوس كونستيتيون سوفران يوكن نبنيو الجزائر زكا اغفل ساس يصحى اعطيكم صحه في المدرسه عمل خضيرك جاي